Ei Rohingya zati, tuáñra zodi sát do añárar, dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Ei Rohingya zati, tuáñra zodi sát do añárar, dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Ummid aijjó basi asé Rohingyar bútor, ma boinor hók basi asé e sinar bútor. Ummid aijjó basi asé Rohingyar bútor, ma boinor hók basi asé e sinar bútor. Kene hók eri diyum re ducmonor bútor, kene hók eri diyum re ducmonor bútor. Beggúne mili ek hotát abaz di añárar, dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Ei Rohingya zati, tuáñra zodi sát do añárar, dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. 25 Agostor wakiya yián no zar goi forai, baf báiyaindor cóhidor din no farir forai. 25 Agostor wakiya no zar goi forai, baf báiyaindor cóhidor din no farir forai. Ma boin cóhid ói giyé izzot basai basai. Ma boin cóhid ói giyé izzot basai basai. Mana foribó zalimottún hókum yián añárar. Dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Ei Rohingya zati, tuáñra zodi sát do añárar, dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Bodoli faijjum oktore himmot kucíc loi, zinda dil añára Rohingya koumor buzdil añára noi. Bodoli faijjum oktore himmot kucíc loi, zinda dil añára Rohingya koumor buzdil añára noi. Iman dóro musolmanor dil komzur noi. Iman dóro musolmanor dil komzur noi. Ar Rohingyar dec Arkan yián hók zomin añárar. Ar Rohingyar dec Arkan hók zomin añárar. Dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. 25 Agostor wakiya yián no zar goi forai, ma baf bái boin cóhidor din no farir forai. 25 Agostor wakiya yián no farir forai, baf báiyaindor cóhidor din no faijjum forai. Ma boin cóhid óiye izzot basai basai. Ma boin cóhid óiye izzot basai basai. Mana foribó zalimottún hókum yián añárar. Dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Dehái diyum duniyare Arkan yián añárar. Ei Rohingya zati, tuáñra zodi sát do añárar, dehái faijjum duniyare Arkan yián añárar. Dehái faijjum duniyare Arkan yián añárar.